2019 аз дӕр та бахӕццӕ йӕ кӕронмӕ. Бирӕ ис дзурӕн, цы бантыст саразын ӕмӕ цы нӕ бантыст, уыдӕттыл, фӕлӕ иумиаг сисгӕ республикӕ сарӕзта бирӕ размӕцыды къахдзӕфтӕ, уыимӕ иумӕ Цхинвалы район дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аразинӕгтӕ нырма бирӕ ис, проблемӕтӕ дӕр бирӕ, фӕлӕ ӕрцӕуы ног аз ӕмӕ та нын йемӕ ӕрхӕсдзӕн ног хӕрзтӕ, ног тыхтӕ ӕмӕ ног амӕлттӕ, цӕмӕй дарддӕр дӕр ӕндидзой Цхинвалы районы хъӕутӕ. Ацы азы стӕсӕм марты президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Мамытаты Вахтанг. Фӕстаг азты уый куыста Ирагропромсервисы директорӕй, уыд парламенты фӕндзӕм ӕрсидты депутат. Поэт Икъаты Владимиры номыл цытджын ӕгъдауӕй цырт ӕвӕрд ӕрцыд Дменисы хъӕуы. Церемонимӕ ӕрбацыдысты президент Бибылты Анатолий, парламентмӕ хицауады уӕнгтӕ, поэты хиуӕттӕ, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ. Ирыстон сӕрбӕрзонд у ахӕм адӕмӕй. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕн ам сӕ сабитӕ лӕууынц. Адон сабитон исчи куыд Икъаты Валодя, афтӕ ма иннӕ фысджытӕй дӕр, патриоттӕй ӕмӕ хӕрзы хъуыдыимӕ разы цымӕ нӕ сомбон ноджы рӕсугъддӕр кӕнджын. Цхинвалы районы администрацийы ӕмбӕлон структурӕтӕ сарӕзтой республикӕйы цы тыхдымгӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдон агъуыстытӕ. Районы ӕдӕппӕтӕй бахъыгдард сты 15 хӕдзарӕй фылдӕр. Афтӕ Дменисы хъӕуы цӕрӕг Цыбырты Давиды хӕдзары агъуыст дӕр дымгӕ систа ӕнӕхъӕнӕй. Уый фӕстиуӕгӕн фыццаг рады ӕрӕвнӕлдтой ацы хӕдзары агъуыст аразынмӕ. Хӕдзары хицау райгондӕй баззад, куыстытӕ куыд конд ӕрцыдысты, уымӕй. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтангы ныхӕстӕм гӕсгӕ, стыр ихуарды фӕстӕ уыдон ӕвӕстиатӕй азылдысты районыл, цӕмӕй саргъ кӕной цас зиан раконд ӕрцыд, уымӕн. Уый фӕстӕ арӕзт ӕрцыд, кӕй хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдон номхыгъд, ӕмӕ бабӕлвырд кодтой, цас зиан раконд ӕрцыд, уый. Кӕй хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдон фӕндонмӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивтой сӕхӕдӕг. Афтӕ кӕй нӕ фӕндыд, уыдон та сифтонг кодтой арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Дменисы ма фӕндӕгтӕ ӕрцыдысты фӕтӕнгонд ӕмӕ раст, афтӕ ма районы бирӕ ӕндӕр хъӕуты мидӕггагон фӕндӕгтӕ дӕр фадӕттӕм гӕсгӕ ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцыдысты. Нӕ республикӕйы массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕ пресс-студимӕ уыдысты Цхинвалы районы хъӕуты. Фыццаг бацыдыстӕм Хелцуайы хъӕумӕ, федтам скъола, аныхас кодтам бынӕттон цӕрджытимӕ. Районы сӕргълӕууӕг загъта, зӕгъгӕ дзы кӕй ис хорз тенденци. Фӕстаг фондз азы мидӕг хъӕумӕ цӕрынмӕ раздӕхт 15 бинонтӕ. Дарддӕр нӕ фӕндаг акодтам Зардиаты хъӕуыл. Ацы ран арӕн куы рывӕрдтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ адӕмӕн ис стыр проблемӕтӕ. Кӕмӕн йӕ дыргъдон баззад Гуырдзыстоны территорийыл, кӕмӕн та бынтондӕр йӕ хӕдзар. Проблемӕ ӕрмӕст ацы фарстыты нӕй, адӕмы ма тынг тыхсын кӕны арӕны иу хай гом кӕй у ӕмӕ сӕ фос Гуырдзыстоны территоримӕ кӕй ацӕуынц, уый. Дарддӕр нӕ фӕндаг акодтам Арцеумӕ. Бынӕттон хъӕууон администрацийы сӕргълӕууӕг журналистты базонгӕ кодта йӕ ведомствойы бын цы хъӕутӕ ис, уым цы уавӕр ис, уым. Бабӕрӕг ма кодтам, Икъортойы хъӕу цы сӕндӕттӕ ныссагътой, уыдон дӕр. Ам кусы фирма Сӕндон. Ацы сӕнӕфсиртӕ ныссагътой 2019 азы, фӕлӕ 2002 фыццӕгӕм азы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц тыллӕг райсынмӕ. Ныссагътой дзы ахӕм сӕнӕфсирты мыггӕгтӕ, кӕцыты хуызтӕ нӕй Хуссар Ирыстоны. Мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты хъӕппӕрисӕй ӕххӕст цӕуы гом хицауады проект. Уый фӕлгӕтты хицауады уӕнгтӕ ӕппӕт министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ хайад истой пресс-конференциты. Уым азы кӕрон хыгъдон пресс-конференцийы уыд Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг дӕр. 2019 азы ма районы тыхтӕй цалцӕггонд ӕрцыдысты 14 километры фӕндӕгтӕ. Ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцыдысты транспортон хызӕгтӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕйраджыдӕр конд цыдысты Тъбеты, Сатихъары, Наниаурийы, Къостайы хъӕуы, Гудзаборы ӕмӕ ӕндӕр хъӕуты. Громы хъӕуы фыццаг хатт асфальтгонд ӕрцыд хъӕуы мидӕг фӕндаг. Ахӕм хъуыддаг ацы хъӕуы никуыма уыд. Уымӕй уӕлдай ма сӕм рауагътой нуазыны дон дӕр. Ацы аз ма скъуыддзаг ӕрцыд Гудзаборы хъӕуы цӕрджыты бирӕазон проблемӕ. Ныры онг хъӕуы нӕ уыд канализаци, цӕрджытӕ пайда кодтой скъахгӕ уӕрмытӕй. Ныр ацы проблемӕ иуварсгонд ӕрцыд. Куыст ма цӕуы хъӕуты уынгтыл рухсытӕ саразыныл дӕр. Мамытаты Вахтангы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныры онг дӕр цалдӕр хъӕуы раивтой электроэнергийы цӕджындзтӕ. Ацы куыст адарддӕр кӕндзысты 2002 азы. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы тынг бахъыгдард Цхинвалы район, сыгъд ӕрцыдысты дӕсгай хъӕутӕ. Мамытаты Вахтангы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2002 азы адарддӕр кӕндзысты хӕдзӕртты арӕзтад дӕр. 2019 азы куыстӕн хатдзӕгтӕ аразгӕ Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, районы уавӕр иумиаг сисгӕ у ӕвӕрццаг. Бирӕтӕ фӕстӕмӕ здӕхынц сӕ райгуырӕн хъӕутӕм, кусынц сӕ зӕххытӕ ӕмӕ уый та у ӕхсызгон хъуыддаг. Ныры рӕстӕджы районы цы проблемӕтӕ ис, уыдон та скъуыддзаг цӕудзысты 2002 азы, банысан кодта Мамытаты Вахтанг. Ног 2002 азыл ног хӕдзӕртты сымбӕлдзысты Дменисы хъӕуы цӕрджытӕй дыууӕ бинонтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли сын радта сӕ ног цӕрӕнуӕтты дӕгъӕлтӕ. Президент сын ракодта ногазон арфӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгады йӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕры, уыдонӕй сӕ иу у не мбӕстӕгты цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕнын. Ӕртӕ ӕнахъом сабийы кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕ ныры онг цардысты ӕрдӕгпырх хӕдзары, ныр сын ис ногарӕзт сӕрмагонд хӕдзар. Ног хӕдзары дӕгъӕлтӕ ма лӕвӕрд ӕрцыдысты Дзанайты Амираны бинонтӕн дӕр. 2000 августы хӕсты рӕстӕджы сӕ хӕдзары раз. раз ӕрхауд рӕмудзӕн ӕрмӕг, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн бӕстыхайӕн йӕ къултӕ афастысты. Уӕдӕй нырмӕ бинонтӕ цардысты ӕрдӕгпырх хӕдзары. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз Цхинвалы районы арӕзт ӕрцыд цалдӕр хӕдзары, ӕмӕ ног 2002 азы ацы хъуыддаг дарддӕр кӕндзӕн. Джиоты Оксана, Тадтаты Оксана, сӕрмагондӕй азы фӕлгӕстӕн.